ថ្ងៃនេះយើងចូលនៅក្នុងប្រធានបទដែលខ្ញុំចង់ចែកជាមួយបងប្អូនឯទៀតអំពីគ្រួសារដ៏វិសុទ្ធនេះគ្រួសារដ៏វិសុទ្ធនេះជាគ្រួសារមួយដែលប្រកាសដំណឹងល្អតាមពិតគ្រួសារនេះបានកើតឡើងនៅសតវត្សទី19និងសតវត្សទី19មានតាម120ឆ្នាំមុនសតវត្សទី19ជាសតវត្សមួយយ៉ាងពិសេសជាពិសេសនៅទ្វីបអឺរ៉ុបដែលព្រះសាគុំយល់ថាជាពេលវេលាដើម្បីទៅប្រកាសដំណឹងល្អដល់ដាច់ស្រយាលនៃផែនដីនេះជាព្រះបង្ទូលរបស់ព្រះយេស៊ូវមុនព្រះយេស៊ូវឡើងឋានបរមសុខសូមទៅប្រកាសដំណឹងល្អប៉ុន្តែសតវត្សទី19ព្រះសាគុំបានភ្ញាក់ស្មារតីនៅមានសាសនាទូតច្រើនណាស់ចេញពីប្រទេសជាពិសេសប្រទេសបារាំងប្រទេសអ៊ីតាលីនៅទ្វីបអឺរ៉ុបដែលទៅអាហ្វ្រិកដែលទៅអាស៊ីដែលទៅអាមេរិកដើម្បីប្រកាសដំណឹងល្អដល់ប្រជាជនដែលមិនស្គាល់ព្រះសហគមន៍ដែលមិនស្គាល់ជាពិសេសសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះជាម្ចាស់ដូច្នេះនៅសម័យហ្នឹងគេគិតថាប្រកាសដំណឹងល្អជាទូនីតិរបស់បុជាចាស់បងស្រីបុព្វជិតបុព្វជិតាដែលជាសាសនាទូតទៅប្រទេសយ៉ាងឆ្ងាយដើម្បីប្រកាសដំណឹងល្អប្រទេសថ្ងៃនេះយើងមានសន្តាលុយនិងសន្តាអេហ្សេលីដែលរស់នៅក្នុងបរិយាកាសនោះប៉ុន្តែគេយល់ថាយើងជាប្តីប្រពន្ធយើងមានគ្រួសារប៉ុន្តែទូនីតិរបស់យើងគឺប្រកាសដំណឹងល្អដែរមិនទុកឲ្យបុជាចាស់និងបងស្រីតែប៉ុណ្ណឹងឯតាមពិតជាគ្រួសារមួយយ៉ាងទំនើបណាស់ដោយសារនៅក្នុងវ៉ាទីកនទី2ព្រះសាគុំបាននឹករលឹកទូនីតិរបស់គ្រីស្ទបរិស័ទនីមួយយើងចូលរួមនៅក្នុងគម្រោងការនៃព្រះសាគុំគឺប្រកាសដំណឹងល្អលក្ខណៈរបស់ព្រះសាគុំគឺប្រកាសដំណឹងល្អព្រះសាគុំរបស់យើងមិនមែនព្រះសាគុំមួយដែលពេញចិត្តពុពេញដោយអំណរសប្បាយនៅពេលយើងគ្នាយើងនៅពេលយើងជួបគ្នាសូតែគ្រួសារយើងបងប្អូនយើងព្រះសាគុំយើងដោយមានអារម្មណ៍ថាកក់ក្ដៅព្រះសាគុំរបស់យើងបំពេញទូនីតិរបស់ព្រះសាគុំនៅពេលព្រះសាគុំចេញពីព្រះវិហារពីកន្លែងដែលយើងនៅជាប្រចាំដើម្បីប្រកាសដំណឹងល្អនេះជាទូនីតិរបស់គ្រីស្ទបរិស័ទនីមួយនិងគ្រួសារដ៏វិសុទ្ធនេះបានយកចិត្តទុកដាក់រស់នៅក្នុងបរិយាកាសនឹងប្រកាសដំណឹងល្អជាមួយគេនឹកឃើញដល់ប្រកាសដំណឹងល្អទៅឆ្ងាយតែពិតគេទៅឆ្ងាយមិនបានប៉ុន្តែគេអធិដ្ឋានជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅពេលគេមានកូនប្រុសម្នាក់ឲ្យគាត់ធ្វើជាបុជាចាស់ដើម្បីទៅអាស៊ីទៅអាហ្វ្រិកឲ្យគាត់ទៅប្រកាសដំណឹងល្អប៉ុន្តែកូននេះបានស្លាប់ដូច្នេះអត់បានទៅប្រកាសដំណឹងល្អបងប្អូនដឹងសន្តិទេរេសាដែលជាកូនបង្កើតរបស់លូយនិងហ្សេលីនៅពេលគាត់នៅក្មេងគាត់នឹកឃើញខ្ញុំចង់ធ្វើជាបុជាចាស់ខ្ញុំចង់ធ្វើជាសាសនាទូតខ្ញុំចង់ធ្វើជាគ្រីស្ទទូតខ្ញុំចង់ទៅគ្រប់ទ្វីបនៅក្នុងពិភពលោកដើម្បីប្រកាសដំណឹងល្អនៅពេលគាត់លឺថាសន្តិទេរេសានៃព្រះកុមារយេស៊ូវនៅពេលគាត់ចូលដនជីនៅក្នុងអារាមសម្ងាត់គាត់លឺគេកំពុងរើសបងស្រីដើម្បីចូលអារាមសម្ងាត់នៅសៃហ្គននៅជិតនេះនៅឆ្នាំ1860គេបានបង្កើតអារាមសម្ងាត់នៅសៃហ្គននៅពេលនោះគាត់លឺគេរើសបងស្រីទៅដូច្នេះគាត់ចុះឈ្មោះដើម្បីទៅប៉ុន្តែគាត់តែមិនបានដោយសារគាត់មានជំងឺរបេងស៊ូតនឹងណែនាំឲ្យគាត់ធ្វើដំណើរមិនបានដូច្នេះគាត់បន្តអធិដ្ឋានស្ងៀមស្ងាត់នៅក្នុងអារាមកាមេលរបស់គាត់និងសពថ្ងៃព្រះសហគមន៍ទទួលសន្តិទេរេសានៃព្រះកុមារយេស៊ូវជាឧបការនីនៃក្រុមគ្រីស្ទទូតដែលប្រកាសដំណឹងល្អនៅក្នុងពិភពលោកទាំងមូលទោះបីគាត់ដែលចេញពីអារាមគាត់ដែលទៅប្រទេសណាមួយសោះប៉ុន្តែដោយសារអធិដ្ឋានរបស់គាត់យល់ថាអធិដ្ឋានណែនាំឲ្យយើងអាចកែប្រែចិត្តគំនិតរបស់ពិភពលោកទាំងមូលឯទោះបីគាត់នៅក្នុងអារាមគាត់យកចិត្តទុកដាក់អធិដ្ឋានដោយដឹងថាមនុស្សយើងអាចស្គាល់ព្រះជាម្ចាស់តាមរបៀបដែលយើងអធិដ្ឋានយ៉ាងស្ងៀមស្ងាត់អធិដ្ឋានជំរុញយើងឲ្យយើងប្រកាសដំណឹងល្អនៅពេលគាត់នៅក្មេងទេរេសានេះជារបៀបដែលគាត់ប្រកាសដំណឹងល្អម្យ៉ាងគាត់អាននៅក្នុងហ្គាហ្សេត
min kita ko mene del ke troka kap ko do sa poli chap kot nang samai nu ke kak dai proha chivet nang kwat lui tha kita ko nu at min chum nu le prechimcha kwat padisai chimui prechimcha de chez roal trai kwat atitan tu longvo prechimcha oi kait prech ai kwat kai prechet komnot mun ke kap ko kwat ne mang del ke kap ko kwat min bochicha mene ne kbai kita ko nang ke min kombet mu yang thom del ke tomle pi le de be kap ko tamdong nang no pelvelier del ke troka kap ko kwat bochicha del no chet ni tie popeni pidam do sa tu be kwat padisait no prechimcha da bochicha mui kwat chap church kan robo bochicha nang tab nang khoi mo tomle kombet kap ko kwat et Teresa tha khanya kyom ban atitan roal tngai oi kwat kai prechet komnot nang nirti mui mun kwat slap kwat tab church kan robo prechimcha ni tie robieb del Teresa ne khoi kyom fe sa snatut mene kyom tena adbante pontai kyom atitan srap munu del no chet atitan srap munu del no tngai dambei oi ke skoal prechimcha del tie prechimcha del min preharute Israelain srap lui nang zeli ko do ikniadae lui nang zeli fedomna tchkaimen ban ponte samai nang Vatican ban bankat do tie muliniti dambei promoloi e bon pon tiam roal chnam kai dop yung min kai dambei proka dom nang la a nang trata tibei yung promoloi ne kron kru presakum yung pianto Vatican de Santa Asna nang kroimo ke pian tam prote ni mui del ti prote krei kro e yung bantotul chiran roal chnam pi Chris Borisat mo pi poplo tengmul nang moroi chnam samsop chnamun ke ban bankat mulinitini de chez lui nang zeli del ti krusa del minloi krup kroandai ke chui loi chiran menten dambei chorum ne kron kaproka dom nang la pi chom ngai ponte opidungchet ni ti robieb mui ponte robieb mui tiet que krusani men mentai na kendol chngai yolta yung ti bdei propun yung min kon yang chiran pramnek del no ru bunet del no tan boromesok krusa robo yung trautot feti saksei native do orcha del yung bantotul pi prechimcha dochnei dan bei chorum ne knong kaproka dom nang la min bei chomnot do somkan srapyung te o del che Chris Borisat nang ti pise trani samra bompon del che bdei propun del banchol ne knong apipotieni doi som prechimcha protien pol aket sanya apipipir pidam nang ne le krom krusa robokoat min bei chomnot do somkan chomnot ti mui del kyom chabadam nie klakla ku atitan nang krusani yolta atitan somkan na atitan tele kana krusa prek lengiet atitan tele kana krusa del chola pipotier rumkni roal tratet et chunkal roal traidai atitan ti ring klun zeli somto lui roal trai kwat yo mui maung de be atitan yan sngem sngat ne keun om nauiting del kwatotul pi prechimcha nang ti pise atitan srap net chetkan atitan srap met somlain kwa del padisai chimui prechimcha atitan srap bompona etiet del kompon min tuklumba krusani pon mandong no kromui chnam ki atitan pram buntrai to knir dambei tulongvo dol Santa Joseph oi Santa Joseph chui oi pon manne del ke skoal min ti vet mei no krong segedei sok ke ban bankat atitan muyup no krong previr roboke roal trai ke chol no krong bon top del ke min preni Marie del nyonyem do sa preni Marie ban piebal Teresa ne pelkot ayudop chnam do piep nyonyem robo prenien de bei niete muy mat niete preni Marie chu yung kyom pong atitan sa krusani kyom luta bon poni min paniha robieb del ke runo krom pariaka robo prechimcha no krom krusake ti robieb muy de bei prokadom neng la tam robieb atitan doi deng ta atitan ti kom lang muy del min etipol dem bei nai noam oi bon pona etiet del yung squal do ti del yung squal oi min ti vet tam roye prechimcha ptoal de chez ti muy atitan tipi bdol sakay piep
ครูซานี่ยอลทาจุมนูเดลยุนบันตัวทูลเจียจุมนูเดลยุนทกับบองฮันยังเชสได้e bang pon complet mun yang check rum like segede israelin mun yang fe on peut meta karna nang ka orcha dans le bon pon a été yen trote check rum like chumnu robo yung le prechim cha samdai pa bintu di do pramui tloam ye ta ne pel yang chang somdeng twa meta karna robo prechim cha ate piep mun ke bang oh ku check rum like chumnu del yumien to le prechim cha de chez Krusani que comme check chumnu del kemien nang check chumnu yang ches dang trai chan pel rosiel bagtfir d'un beito tul ne krei kro del minokronga pum roboke oi ne krei kro minauka cheng chol totul ka susoktuk totul ka lektuk chet totul tnam piabal totul mohopa ha klakla totul kokdau d'un bei keun toi meta karna robo prechimcha yang ches dang ke yok chet tukda d'un bay banghan segede israelin ne pelke ruhno samai tamada chimui bonpon aitiet no krong krusa ke zeli kot sose sambot chiran te bang robokwat somto te pon robokwat del chmu isidor d'un bay le tuchet kwat ti pise pel kwat cheng fedomna dol ti krong paris louis kwat yokche tukda chimui met samlain robokwat del ti kwat min krom met samlain mui del at solan prechimcha del padisai chimui prechimcha chiran e kwat yokche tukda de be chorum de krong krom met somlaini de be bdol sakai piep tapeneng men de be ye solan prechimcha to pote bdol sakai piep de be letuchet ke au ke min kokda ne krong kluon de che timui atitan ti pip dol sakai piep neng ti be totul ka obrum de be katem tiet tapet samai neng admin internet admin Facebook admin eso pontai krusaneng pelkemin auka ke chol ne knong prochum de beitotul ka obrum chol somnak toa an siupo tektong neng presahakum tektong neng provatsa presahakum tektong neng poadomin ne knong pipoplok d'un beito tout chumne dang dai ne klon presa kum minaikla ne klon pipo plok minaikla presa kum ket yam me on pi tivet on pi prechimcha on pi sankum pacheboni de che keto tout ka obrum de be chinchem chumne dang roboke de che yang ket sans apieu et ti pise som rap krusa pour manku del bontektiet prokapiek satcha pour elle ti pelveli mui som rap presa kum roboyung ne bentumpung d'un bay oi bankat samakum krom krusa pour manch namun bachabadam klakla samailok Mario klakla samailok Vincent klakla eloidol samailok Damien de chez pour elle ti pelveli traini d'un bay totul comme lang mou yang chba oi samakum roboyung te tir samakum krusa del mina oka chup knir mui kemedong pi kemedong d'un bay kat en pitivet roboyung toal dans son banmen pel comme niye en pi atitan dol sakai piep totul ka obrum prosen ba yung ti krusa ring klun ne knong koleng yung chungkal yung rovol roxy rovol panyaha kon kmeng rovol kanye rovol dauleng mendengte rovol opuk madai kmek rovol krom krusa ni nu rovol menten prosen ba yung deng ta yamin krusa met somlang time tiet del ai chup knia mui kemedong rupi kemedong tiao kamui d'un bay check rum like et d'un bay totul comme lang d'un bay oyeng to su ne krong ka atitan tiele kana krusa d'un bay oyeng riket ta prebong tul bon plus ti vet chom ya met d'un bay oykiom bdol sake piep ti krusa mui ne krong sankum d'un bay totul ka obrum time tiet nang ti pisse d'un bay totul ka letutchet knieto wintemo doi sa krusana koban min tuklumba min panyaha krusa zeli nang lui ko do kinadai kon bunek ban totul morana piep madai ban slap ne pel ayusai sopramuichnam ne pel nu Teresa ayutai bunchnam dachne ti krusamui del chol ne knong tuklumba nei tivet tamada nei krusa ko pontai ke ban totul pon lupi prechim chatianit dachne kiam chuita trani ti pel veli mui dan be oyeng atitan oi krusa roboyung min au kad be chup knir totul comme lang pi knir te wintemo
totul komlang pi presa hakum ធ្វើជាជីប្រឹក្សាទៅវិញទៅមកដើម្បីថែរក្សាបីចំណុចនឹងយើងជាគ្រីស្ទូតដោយសារយើងអធិដ្ឋានយើងជាគ្រីស្ទូតដោយសារយើងបដូរសក្តិភាពពីជំនឿរបស់យើងយ៉ាងជាក់ស្ដែងយើងជាគ្រីស្ទូតដោយសារយើងទទួលការអប់រំនឹងការអស្ចារ្យគ្រួសារនេះបានទៅជាគ្រួសារដ៏វិសុទ្ធនៅថ្ងៃទី18ខែតុលាឆ្នាំ2015ឯថ្ងៃនឹងគឺថ្ងៃដែលព្រះសាគុំគោរពថ្ងៃដែលយើងអធិដ្ឋានសម្រាប់ការប្រកាសដំណឹងល្អនៅក្នុងពិភពលោកដូច្នេះពិតមែនព្រះសាគុំទទួលស្គាល់ថានេះជាគ្រួសារដ៏វិសុទ្ធដែលមានទូនាទីមួយយ៉ាងពិសេសគឺប្រកាសដំណឹងល្អនៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្ននេះដូច្នេះថ្ងៃនេះយើងអធិដ្ឋានទូលងវព្រះជាម្ចាស់សូមព្រះអង្គជួយយើងនៅលើផែនដីនេះតាមរយៈសន្តាលុយនិងសន្តាហ្សេលីតាមរយៈសន្តាតេរេសាឲ្យយើងកោតសរសើរសេរីរុងរឿងរបស់ព្រះជាម្ចាស់នៅក្នុងជីវិតប្រចាំរបស់យើងតាមរបៀបដែលយើងអធិដ្ឋានតាមរបៀបដែលយើងបដូរសក្តិភាពអំពីធម៌មេត្តាករុណារបស់ព្រះជាម្ចាស់តាមរបៀបដែលយើងយកចិត្តទុកដាក់អប់រំផ្ទាល់ខ្លួនអប់រំគ្រួសាររបស់យើងដើម្បីឲ្យព្រះអង្គទទួលសេរីរុងរឿងជានិច្ចហើយនៅពេលនេះខ្ញុំគិតថាអ្វីដែលយើងស្ដាប់នៅក្នុងអត្ថបទទី2ពីសន្តាប៉ុលបីដូចជាអធិដ្ឋានចុងក្រោយដែលជាអធិដ្ឋានរបស់សន្តាប៉ុលដែលជួយថាជាអធិដ្ឋានរបស់សន្តាលុយនិងសន្តាហ្សេលីឲ្យទៅជាអធិដ្ឋានរបស់យើងដែរសូមឲ្យព្រះមហាក្សត្រដែលគង់នៅអស់កលជានិច្ចជាព្រះជាម្ចាស់តែមួយព្រះអង្គមានព្រះជន្មមិនចេះសាបសូន្យដែលមនុស្សមើលពុំឃើញបានប្រកបដោយព្រះកតញ្ញូនិងសេរីរុងរឿងអស់កលជាអង្វែងតរៀនទៅអាមែន